Kanbar arspa arpel. Ishim kanbar arspa arpel. Jisubije hakana klimat shishang iwana kmajme nimane yame namar melong blay jungi namar melong nong suspa jungi namar melong kanra jungi ngim kwai e ko trai hakaj ngim ke jungi light tang name marwe light tang yame marwe light tang yame marwe ko jisu ngedan kam namar ngite baklema me ngilong thali ngilong gibreu ka basuda ngim laban lei e ko trai klema me bin mata kadau ko jisbe ye niwan akhmat jume niwan ban pau kata kajing ik kajing yame kajing pandan borom jing yame niwan ban mane yame haman ka klemat haman ka sngi ko jisu minang ya duwai nak banta gitu ki badan kam kajing isne ka jome kam tame gitu ki badan apa deng kajing pang kajing sitam gitu ki bere badan kajing kajing kerdo jong kajing em kajing sasat jong kajing em bamen don rengkat badki bamen ilameki kumjur men kita kamen sim gitu kiba jengai name kerpange kotra jisu ha kene kesni pamangi wei pai wei in laban jebab ya kene ke jingkeli ke bamela keli yangi bamen de ei ha ke jing em jungi ko jisu ya rabat krisyan yangi bangilaban yo mat ya ke jing ya ke jing isne ke jume ya ke borblei ke jume ha ke jing em jungi baman la kesni ya rab yangi ko jisu bamangi wei pai wei bangilaban panskam ya ke balang ke jume ka bamela seng ka bamela bu hapo kam kajing em kajungi hapo kaying kasam kajungi bangin nang paskam bangin nang panroy bangin panne ya kane kabalang kabamala ai hangi iway payway ai boring iko jisu panklan yang iko jisu yalam yang i tinlanti yang iko jisu iwar banai ti lade hame iko jisu. Ishim baslashi spa iway. Kajing dua ni kebentar kelendok cungi. Bejisu tupai jadi semua ia lara kacung kelendok. Kebentar bagi dan cucuran Bakhuid. Nak kebentar kacung telah memuncul kinopok. Pasha hati dan selai syekh ini. Kebentar masih kembali kepada pelajar cungi. Wadai menjadi cuci ini berjaga. Sahabat anak sang
Tongin ya duai. Topendep pura hangi ko Trai ngi kerpat ya kekam penkhia jong ka jengi Sngi jong mi. Bato penjanai batori yangi bangilong kita kiba haki ek baro nginla ban pensno bahaya me. Dau Kris o Trai jongi. Putrai dan rengkat bat pi. Ublay badan bor baro un kerku ye pi. Ukpa badokun badamen sem Bakhuid. Amen. Tolay suk Id bat sekriot Trai daga jeng emba bha jeng pi. Ngis nanguriam le. Kan bar saus pak kendai. Konuk ko jamu Jisu. Kemarin ang harap ki Kristan. Ketemu Paul ko musim Amen. Ini roh Trai Yesus Kristus. Amen.